Hello everyone, norok nai nedi nongni bagai ang kaham ki video tisaka khamchang ni bahai ke sung nongni bagai tini ketal ki tubi paikya norok puila ang video ruma jaga ke norok kaham ke bujia hani sawo oboni bagai norok no ang bujirona bagai tini tubi paikya o jaga ke norok kaham ki bujiwana ang bahai ke khudung go bahai ke iko nal sora norok nukui manana kaham ke iko nasikdi pasta khudung ni bisingo ang je puro nal nal sorawo obo kesar kesani nahari sorawo norok bo saiman kana norok kaham ke nai di norok je jaga bujiang tongo kanga bogai nongno bujina bagai tewasa ang video ketal tubui tongo norok nai la bahai ke ang waisa yango hongke bethani bagai ang risawi toni ro norok nukui tongkhana obo hongke betha omom tiki risai tono kakai je puro norok bethai sainai apuro norok tubunani nang engo tubunani kelaingnai norok ani video nai di norok o jaga bujiangi tonghake je jaga ani bethai saimani a jaga hangke norok thangai bujinai bahai ke bethai saina puro bo jaga ni risijak tubo obono o jaga wa norok jotino ani o video help jaga please like share comment khainani tapokdi please tai subscribe khaidi hambai thank you tata